Dikiş ve kalıp tavsiyelerine devam ediyoruz. Şimdi kaç bedeniz nasıl buluruz? 2 yıl öncesine kadar 38 bedendim. Gençliğimde 34-36 bedendim. Sürekli bedenlerimiz değişiyor. Bunu neye göre buluruz? Şu karıştırılıyor. Öncelikle şunu söyleyeyim. Giyimde ve modelistlikte beden ölçüsü demek göğüs ölçüsü demektir. Biz beden ölçüsünü kastettiğimiz yani göğüs demeyiz, meme demeyiz, başka bir şey demeyiz. Beden ölçüsüdür. Beden ölçüsü ise şu bölgemizin en yüksek yerinden geçen ve yere paralel olan ölçüdür. Çok sıkmadan alırız, çok gevşek bırakmadan alırız. Arasına parmağımızı koymayız, bolluk ölçüsü vermeyiz, sıktırmayız. Israrcı olmayın çünkü sıktırınca bedenimiz küçülmüyor. Şimdi beni iyi dinleyin. Kaç bedeniz, şu an kaç bedeniz? Bunu bulmanın çok kolay matematiksel bir yöntemi var. Onu anlatacağım. Aynı zamanda YouTube kanalımda da kalıp videoları paylaşıyorum. Orada da sıkça bahsediyorum. Elimize bir mezura alıyoruz. Kendinizin yapmasını çok tavsiye etmiyorum ve beden ölçümüzü alıyoruz öncelikli olarak. Yere paralel olacak şekilde çok sıkmadan ve çok gevşek bırakmadan mümkünse bir başkasının yardımını alarak yere paralel olacak şekilde bir ölçü alıyoruz. Ben şimdi ölçümü alıyorum. Bakıyorum. Sıktırmıyorum, gevşek bırakmıyorum. 100 ölçüsünü buluyorum. Siz de kendiniz bir başkasından yardım alarak bu ölçünüzü bulun ve o sayıyı aklınızda tutun. Şimdi matematiğe geçelim. Beden kalıp numarasının formülü beden ölçümüz 1 bölü 2 eksi 6 idi. Yani neydi bu beden ölçümüz? Benim az önce bulduğum 100 santimetreydi. Bir elimde telefon, bir elimde cımbız, bir elimde ayna yazamadım. Beden ölçüsü yani göğüs ölçüsü ama biz bundan sonra artık öğrendiniz buna beden ölçüsü diyeceğiz. 50 eksi 6 kaç ediyor? 44 ediyor değil mi? Ben kendimi hep 40 beden olarak nitelendirsem de bu 44 beden çıkıyor biçki sistemine göre. Eğer bu sayı küsuratlı çıksaydı bir üst sayıya tamamlamam gerekecekti. Eğer bu sayı 43 çıksaydı yani şurası 43 olsaydı 44'e tamamlamam gerekecekti. Peki şimdi gelelim en önemli kısmına, fasulyenin faydalarına. Biliyorsunuz ben her diktiğim giysi ya 40 ya 42 beden kesiyorum ve dikiyorum. Alt beden, üst beden farkları da var tabii. Sizde de öyledir. Peki şimdi az önce yaptığım hesapta niye 44 beden çıktım? Söylüyorum. Çünkü ben ölçümü normal günlük kullandığım bir iç giyim üzerinden almadım. Daha büyük bir iç giyim üzerinden aldım. Yani özel günlerde giydiğim, işte düğünde giydiğim, çok şık elbiselerimin altına giydiğim bir iç giyim üzerinden ölçümü aldığım için bir beden büyük çıktım. Bu ne demek oluyor? Şimdi siz önce bir düşünün, ben hemen söylüyorum. Düşündünüz mü? Tamam, düşündünüz. Şimdi ben ölçümü alırken bu ölçü çıktı ya bende 44 beden. Siz şöyle bir hata yapıyorsunuz. Ölçü vermeye gittiğinizde veya birbirinizin ölçüsünü alırken o giysinin altında hangi iç giyimi giyeceksiniz? Hangi korseyi kullanacaksınız? Kullanacak mısınız? Kullanmayacak mısınız? Hesap etmeden ölçü aldırıyorsunuz. Daha sonra provaya gidiyorsunuz. Provadayken her şey yolunda gözüküyor. Giysi üzerinize göre oluyor ve geliyorsunuz. Düğün günü, nişan günü veya işte kokteyl günü elbise giyiyorsunuz ki elbise size dar geliyor veya bol geliyor. Bunun nedeni de ölçünüzün o iç giyim üzerinden alınmamış olmasıdır. Aynı şekilde hangi topuklu ayakkabıyı giyecekseniz, düz ayakkabı mı giyecekseniz o ölçü alındığı gün o da üzerinizde olması gerekiyor. Kaç provaya gidecekseniz mutlaka o iç giyim, korse varsa korse, hangi topuklu ayakkabıysa yanınızda olması gerekiyor. Düz ayakkabıyla ölçü aldırdığınızda, etek boyu aldırdığınızda işte ben şu kadar daha uzun bir topuklu giyerim. Öyle bir şey yok. Ölçü yanlış çıkıyor. Burada size o siparişi diken kişinin bir günahı olmuyor. Hata bizde oluyor. Şimdi bakın bir videoda kaç tane püf noktası paylaştım sizinle. Uzun videoları normalde Instagram'da paylaşmıyorum biliyorsunuz ama bu seferlik
böyle olsun. Uzun videolarım ve bu tür püf noktalarımın hepsi genellikle benim YouTube kanalımda oluyor. Beden ölçüsünü bulduk. Neden büyük beden ölçüsü çıktığını söyledim. Normal iç giyim üzerinden alacaksınız günlük giysiler için ölçünüzü. Özel günler için ölçü aldığınızda o iç giyime göre alacaksınız. Sevgiler dikiş sınıfından öpücükler bu kadar.